Laguq seneng bahagie lamun lueq kepeng tedoang. Ndeq lueq kepeng susah. Maksud tiang adalah ndaq teparan nikmat nike hanya sebatas kepeng doang. Tapi nikmat yang lebih mulia, istimewa, yang tidak ternilai harganya, ndeqn bau tebandingan hargen kance kepeng adalah nikmat saq aran nikmat sehat. Masya Allah, anden te peraji sehat nike pire aji. Ndeqn bau tereken. Pelungguh tame jok rumah sakit semalem, ini sejute semalem siq mayah. Apalagi rumah sakit-rumah sakit yang favorit, yang mahal kelas-kelas Jakarta, lebih mahal malik. Ini 30 jute semalem. Busilaq pire pulu taun umur pelungguh, pire kelueq tican te sehat isiq Allah, tentu ndeqn bau tereken, tentu ndeqn bau teitung. Dari itulah tiang matur maraq nike, aden pelungguh menggaq ndaqan papah telueq kepeng bati makun tedoang buq tekene, alhamdulillah, sehat jaq ndeq nuah syukuri. Sehat jaq ndeq nuah bace alhamdulillah. Nah, nike lah manah ke tiang matur maraq nike. Saq kedue tentu ndeq kanggo lupaq tetep enget tipaq Deside Nabi, isiq tetep bace salawat kance salam tipaq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan, dengan tujuan aden tiang pelungguh sami eraq tatkale tuah bilin dunie, tatkale tuah tame kubur, adeq saq takuq isiq Deside Nabi jari umat, ndaq saq akuq diriq tedoang jari umat Deside Nabi, sengaq saq aran pegawean ngaku, pegawean uni tesorong isiq embuk saq aran uni. Gampang tuh akuq diriq. Oh, ite ne meniq, ite ne meniq, gampang. Tiang niki umat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tiang niki adalah keturunan Nabi Adam. Tiang ini dengan paling soge. Ite ne apelah unit akuq diriq. Pegawean gampang. Laguq sabut parapan, sabut khawatiran adalah ndaq-ndaq tiang pelungguh sami ndeq takuq isiq Deside Nabi. Ie but parapan niki. Dari itulah apabile naraq kekhawatiran temaraq nike, silaq salaq sopoq care, salaq sopoq usahe ndeq adalah adeq de tetep enget tipaq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berembe care enget tipaq Deside Nabi, care adalah tekuat bace salawat, tegaweq sunnah-sunnah Nabi, tegaweq warisan-warisan saq tewarisin isiq Deside Nabi. Ie care ente, napi namanya, buktian ruen rase enget tipaq Rasul sallallahu alaihi wasallam. "Man nasiya sholata alayya," sai saq lupaq-lupaq diriq tipaq aku, pengendiken Deside Nabi, isiq buktin lupaq nike ndeq nuah bace salawat. Isiq lupaq tipaq Deside Nabi, tesebut aran Nabi ndeq bace salawat. Tesunahan, teperentah gaweq isiq Deside Nabi, ndeq patiq Deside Nabi, laguq bun pejulu perentah hawa nafsu. Ielah ciri tande dengan akhta'a tariqal jannah, ciri tande dengan kesasar. Ciri tande dengan kepusaq eraq eleq akhirat, jalan langan rurung tipaq surge. Jadi ciri tande dengan kepusaq eraq eleq akhirat, ndeq taoq langan, mbe andang, mbe jembatan, mbe langan rurung tipaq surge. Ciri tande adalah apabile waktu idup eleq bawon dunie, nasiyas sholata alayya, lupaq-lupaq diriq bace salawat tipaq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie bun almaghfurlah Bapak Maulana Syekh leman awal pidato tetena, "Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Adeq saq enget tipaq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndaq telupaq lalo. Jamaah syafaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin adalah malam saq kepitu mangkin. Oh, kelima. Mangkin adalah malam saq kelima leman kepergian almarhum Haji Junaidi. Saq aran dengan mati, dengan saraq leq dalam kubur taun paling berat urusan adalah pitu jelo, pitu malam. Napi sebab? Soal awak manusia araq pitu saq nyate, saq monyan. Napi sebab? Soal awak manusia saq batin saq ndeq kepenggitan araq pitu endah. Ialah paling berat te pertanggungjawaban eleq hadepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Tawus salah seorang min kibarit tabi'in. Namanya Tawus rahimahullahu ta'ala. Saq aran Tawus nike adalah salah sopoq tabi'in, mbe kenen tabi'in, saq sampun ngaji mauq bedait kance 50 sahabat-sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ie aran tabi'in. Lamun bedait langsung kance Rasul sallallahu alaihi wasallam, napi aran? Sahabat. Saq bedait langsung kance Deside Nabi, saq iring langsung Deside Nabi, ie aran sahabat. Nah, mangkin saq mauq bedait, saq ngaji eleq para sahabat, nikelah namanya tabi'in. Jadi, Tawus nike adalah 50 sahabat-sahabat Nabi, ie lain beguru. Ie lain riwayatan hadis. Ie lain lalo tendak hadis, lamun base tiang pelungguh, ie kenen riwayatan hadis. Ie lain lalo beguru hadis 50 para sahabat, adin pelungguh wikan saq aran Tawus nike, yuftanul mauta. Dengan-dengan saq mate telang, dengan-dengan saq araq leq dalem kubur yuftan. Napi kenen yuftatanu? Ie taun paling beleq ujian. Sampe piran? Selame pitu jelo, pitu malem eleq dalem kubur. Yelah bun ndeq separo taoq, engkah zikir no, engkah malem pitu. Termasuk pelungguh niki leq Suwangi, malem pitu jaq ramen, malem baluq jaq ado agak sepin sekediq. Nggih. Nah, malem baluq, malem siwaq no jaq kurangan. Engkah pitu, alhamdulillah, rame-rame. Leq taoq lain, malem siwaq taun paling rame. Napi sebab? Karena araq sampi rebaq. Nggih. Ada lamun maraq base Gelanggang no, ie taun tinggangan dulang. Nah, ie sebab. Jadi, alhasil terlepas dari itu, solah doang. Ndaraq ndeq solah, silaq. Yang namanya roah, yang namanya sedekah, yang namanya kupi, yang namanya gerupuk, yang namanya opaq-opaq, hakikatnya nike adalah sedekah. Pelungguh-pelungguh saq jari keluarge, bije jari bayi baluq, ie niat teq sugulan para kiai-kiai nike. Araq aiq, araq gerupuk, araq puntiq, macem-macem lah ruen rezeki leman Allah Taala. Silaq niat nike sedekahan dengan saq wah mate telang. Innamal mu'minuna yastazilluna yaumal qiyamah tahta sadaqatihim. Dengan mukmin, dengan saq beriman, panjak Allah, umat Rasul sallallahu alaihi wasallam, yastazilluna yaumal qiyamah, ie sebab te embel bau bahagie seneng eleq jelo kiamat lemaq leq dalem kubur, tahta sadaqatihim, lamun araq dengan sedekahan, lamun araq dengan roahan, lamun araq dengan saq idup keluarge bije jari bayi baluq, ie roahan. Saq aran dengan roah lain-lain kemampu. Ande naiq segelas, ie siteq mampu, silaq niatan sedekah. Ande beras sekoboq, ie siteq pidiahan sedekahan, silaq, ie siteq mampu. Mampu te sedekahan roahan isiq semen sesak, silaq, tergantung kemampuan pelungguh sami-sami masing-masing. Sampun tiang matur cerita daripada Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Tatkala Imam Ghazali ninggal dunia, Teimpin isiq murid. Nunasan Maulana Syekh Imam Ghazali, "Ma fa'alallahu bika." Nunasan napi penyerminan, napi pendait pelungguh selama taraq leq dalem kubur. Napi basen beliau, jawab beliau adalah, "Alhamdulillah wa syukrulillah." Allah Ta'ala ampuni dosa salaq. Alhamdulillah, mauq kerida leman Allah Subhanahu wa Ta'ala, gara-gara bizubabatin syaribat fi qalami. Gara-gara saq ikhlas laloq. Napi? Beng kelikit ngenem waktu karang kitab laeq. Tatkala karang kitab datanglah kelikit mbeh jaga langan, nyontloq kelikit, hinggaplah kelikit nike leq mansinatum nike. Aluran. Lamun tiang pelungguh dateng kelikit kan ime naeq teh kelikit ten. Nggih, sengaja tebelian racun kelikit. Imam Ghazali dia biarkan kelikit nike sebab syarat, sebab saq ikhlas laloq beng kelikit ngenem, ialah sebab mauq ampunan rida leman Allah Ta'ala. Yang lebih hina lagi ceritanya adalah dulu di zaman Bani Israel. Nike jaq ceritanya di hadis Nabi. Singkat cerita, ceritanya adalah araq dengan girang musafir. Musafir ngelining entun gunung, tait gunung, buke meletan ngenem, dait sopoq lingkuq, entun leq lingkuq nike lalun ngenem karena haus yang luar biasa. Wan saq dateng atas lingkuq, napi yang terjadi? Bare-bare embe leman dateng araq beres kemeletan ngenem sampin sugul elaq. Periakenlah eleq beberes nike. Oh, gamaq kaye beres ni, melet loq ngenem. Iye badeq idap kebaruq saq melet loq ngenem. Malik nentun jok lingkuq yang luar biasa dalemnya. Nggih, menantang. Saq aran lingkuq silaq. Lingkuq wah aran. Lingkuq pelungguh pire ke dalem menderiki, baun 20 meter. 30, ya Allah. 30 meter, apalagi leq padang pasir malik. Turun dia yang kedua kalinya. Jauq naik takaq sepatu, mun penem beres niki. Singkat cerita ninggal dunia, sebab saq beng beres ngenem, iye syarat sebab mauq ampunan leman Allah Ta'ala. No sekedar beres teq beng ngenem. Bu berembe lamun tuan guru teq beng ngenem kire-kire? Berembe lamun kiai teq beng ngenem kire-kire? Berembe lamun dengan zikir maraq pelungguh bace Quran, Masya Allah. Bace surat Ikhlas, bace Al-Falaq, bace An-Nas, macem bu pelungguh bace zikir la ilaha illallah, berdoa menyebut asma Allah. Otomatis pelungguh sami lebih mulie kance satu hewan. Nah, dari itulah jamaah sami, kembalilah kepada niat, kembalilah kepada tujuan tenike masing-masing. Itulah pentingnya yang namanya niat. Saq aran roah ndeq mesti gorok sampi bembeq doang. Andin kupi segelas, andin aiq segelas, iye teniatan jari sedekah, bernilailah sedekah di sisi Allah Ta'ala. Lemaq elat dateng Ustaz Yahya misalnya, nggih. Lemaq elat dateng Pak Kawil. Lemaq elat dateng tiang jok gedeng pelungguh silaq. Tatkala tiang dateng, napi pelungguh aturin tiang? Saq pelungguh aturin tiang aiq segelas. Niatan sebagai sedekah. Sai teq sedekahan, ya terserah pelungguh. Ndaraq napi-napi, Indomie tepetaq ndaraq. Atau Indomie araq, kupi araq, gule araq, gas bih. Nggih. Mance teq lalo meli, kan ndeq mungkin ya paye pelungguh lalo beli gas, segarah pelungguh bilin tiang kan ndeq mungkin. Terpakse aiq galon, tesugulan, segelas. Tapi pelungguh niatkan, orang tua pelungguh. Siapa yang pelungguh niatkan? Juga nike namanya sodakoh. Jadi, cukuplah hadis cerita saq baruq nike jari gambaran yang pentingnya yang namanya sodakoh. La tahqiranna minal ma'rufi syai'an. Sekecil apapun kebaikan leq bawon dunie ndeq kanggo remehan. Ye wah buktin maraq cerite kelikit kance beberes baruq nike. La tahqiranna minal ma'rufi syai'an. Sekecil apapun lamun pegawean nike bagus, ndaq ampahan. Beleq nilain leq sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain penilaian Allah kance tiang pelungguh bisa jari panjak Allah. Pelungguh misal ngelontar atau napi namanya leq langan-langan, siu, due iu, tate ngelontar kepeng. Atau araq dengan ngelining-ngelining beras segelas, si pelungguh beramal, dendeq remehan. Siapa tahu, eleq kepeng sebut lontar, siu, due iu nike, ie toq pelungguh ikhlas. Meramal ne leq masjid memang lueq amal, pire sejute. Laguq gare-gare saq beramal sejute, ndeq nuah teumuman, ndeq nuah tesebut aran eleq masjid, isiq panitia masjid, ie sebab protes. Ya, angkaq ndeq wah sebut aran kite kan wah beramal lueq sejute, angkaq ndeq wah bace Petihe ite. Berarti bermasailah nike jamaah sami. Itu sebabnya ikhlas nike rahasian Allah Ta'ala. Mbe age tao ikhlas? Ndeq tao, karena Allah sebagai jurinya. Saq tentuan, saq putusan tiang pelungguh sami ikhlas atau ndeq kan Allah. Allah Ta'ala. Saq taoq te, saq wikanan tiang pelungguh, mbe taoq ikhlas gaweq pegawean. Urusan Allah Ta'ala. Leq pegawean-pegawean saq beleq saq ndeq tao ikhlas, siapa tahu leq pegawean-pegawean kodeq saq taoq. Tatkala tegorok sampi sepasang, ini telaun terganggu riaq, takabur, sum'ah, teleq ate angen. Milin saingan semeton jari. Milin saingan tetangge. Die doang tie ke miskin daraq bangket ndu sepasang gorokan sampi inaqan mate. Busa gerah ite. Open kedue, bangket ketelu hektar, busa gerah. Ha, berarti araq segerah nang. Ndeq karena Allah. Itulah sebabnya sang ie tengelontar due iu, atau ie beramal saq segelas aiq, atau beramal besedekah isiq segelas beras, sang ie jage taoq tebukaq, sang ie jage syarat sebab te mauq amalan saran ikhlas. Al-ikhlasu ruhul amal, basen Imam Ghazali. Napi pun teq gaweq leq bawon dunie, lamun ndaraq ikhlas, kenoh ndeqman teterimaq isiq Allah Ta'ala. Ndeqman teterimaq lamun ndaraq ikhlas. Angkaq adeng-adeng tadi berajah saran, aran ikhlas. Sehingge leq kitab-kitab hadis, tecerita isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenoh eraq eleq akhirat, Bapak Ibu, tuan guru, tuan guru bih tebejek leq nerake. Nah, lamun dengah hadis ni jaq ado tipis harepan teq tame surge idah. Nggih. Para tuan guru, tuan guru tetamaq juk nerake. Wah, apalagi kelas tiang pelungguh sami saq ndeq taoq legu. Sembahyang mele-mele, nggih. Napi sebabnya tuan guru, tuan guru nike tetamaq juk dalem nerake? Gare-gare ndaraq ikhlas. Nunas tipaq Deside Allah, "Ya Allah, kan jaq kaji bilang masjid, toq kaji ngajahan pidato, ya Allah. Dengan syarat leq Dese Suwangi, syarat sebab tao sembahyang, jasen kaji, ya Allah. Selapuq kubur syarat leq Lombok wah doang ticaq, ya Allah. Segerah nerake ketaoq, ya Allah." Napi unin tejawab isiq Allah, "Memang tetun selapuq masjid, selapuq kubur, selapuq dengan syarat leq dese, memang ete doang ajah searan sembahyang, sanget isiq taon. Laguq enget, selapuq saq bum gaweq no, ndeqn karena Aku. Karena melem tesanjung." Begrepet ayat, begrepet hadis, melem teparan alim. Ngelining bilang masjid, ngelining bilang kubur, ye pete jamaah, aden lueq coblos lemaq. Anu juluq ni base mangkin nggih. Berarti ndeqn karena Allah, karena ABC. Terserah ABC Indomie atau ABC kopi. Anu no. Ndaraq tadah tebejek isiq Allah Ta'ala leq nerake. Nah, jadi dakat jadi tuan guru, ndak ada jaminan pelungguh menjadi, ndak ada jaminan kita untuk jadi ahli surga. Namun dengan hadis nike jaq berat. Saq kedue, para penghafal-penghafal Quran tebejek juk nerake endah. Apa sebab? Memang saran dengan apal Quran leq bulan puase, piring tan sembahyang tarawih, 30 juz tan sembahyang tarawih. Nunas tipaq side Allah, ya Allah, kaya bilang malem sejuz 5 juz tak bace Quran. Leq bulan puase 30 juz entang kebace, entang sembahyang tarawih, ya Allah. Bu segerah kayak nerake tao, ya Allah, kaji nunas ampunan, ya Allah. Pade unin tejawab isiq Allah. Memang bu ketaoq mapal Quran. Bu ketaoq bilang jelo bace Quran 5 juz, 10 juz. Bu ketaoq bilang bulan Ramadan 30 juz, entah sembahyang tarawih. Laguq enget ruem seapal Quran nu, ndeq karena aku, karena khitamun minad dunya. Ndeq karena Allah, karena selain Allah. Due. Saq ketelun, saq tebejek juk nerake adalah dengan saq jihad fi sabilillah. Jihad di dalam Allah. Tapi tatkala ninggal dunia, nerake tondek diri. Nunas ampun tipaq side Allah, ampunan kaji Allah, kanjaq kaji beperang untuk membela agama nde kaji, ya Allah. Napi unin tejawab siq Allah, pade endah unin tejawab. Bu ketaoq memang perang. Semeni dengan kafir bu mati, memang bu ketaoq. Laguq enget, lalum perang nu ndeq karena Allah. Ndeq karena aku, laguq melem teparan angoh. Melem cobaan minyak, melem cobaan gaman, melem adim saq tesanjung-sanjung, ndaraq alasan. Tebejek teleq nerake, nauzubillah. Napi makne leman cerite nike? Jari ndaraq dengan tao jamin tejari ahli surge, wasilah. Nike wah cerite nike leq Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Beloq hadis, si beloq ndeq kapalan tiang. Si beloq hadis. Nah, iyalah isin cerite nike. Dengan hebat, dengan ahli ilmu, Tuan Guru basen tiang pelungguh sami. Ternyata nerake tao ndait diriq gara-gara ndeqn ikhlas sampean Quran hadis. Gara-gara ndeqn ikhlas berdakwah. Gara-gara ndeqn ikhlas sampean ajaran Allah. Meno endah dengan saq apal Quran. Meno endah dengan saq berperang jihad fi sabilillah. Ternyata napi yang dia alami seperti yang tiang ceritakan tadi. Nike menggambarkan tingginya yang namanya waridhoka matlubi. Nike menandakan tingginya Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Riden Neneq nu ndaraq bau atasan kace pete riden Allah. Pelungguh sembahyang ape niat? Allah, kesembahyang fardu Isya empat rakaat turut imam karena Allah, ndeq karena surge. Allah, kesembahyang fardu subuh due rakaat turut imam karena Allah, ndeq karena adeq saq ndaq tame nerake. Ndeq. Selapuq karena Allah. Karena araq niki. Nah, dari ndaraq atasan kance saran riden Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Makanya ada seorang ulama tasawuf ahli tarekat namanya Hatim Al-A'sam. Hatim Gedok aran. Padahal ahli tarekat, wah, level keilmuannya, ketarekatannya, ketasawufannya, wah, luar biasa. Ie pun teparan Hatim Gedok, isiq ceket, isiq taun jagaq ate angen perasaan semeton jari. Ha, ni perlu ilmu ni, ye ni. Pelungguh-pelungguh saq jari kadus, tiang pelungguh saq jari julu, tiang pelungguh sami saq jari inaq amaq, tiang pelungguh sami saq jari bije jari, lah perlu ilmu saq tejagaq ate angen perasaan semeton jari. Hatim A'sam nike, ie piaq diriq Gedok, Hatim Gedok. Gare-gare tutupi neq lilen dengan nine. Menetan melinggih leq kursi. Bu araq dengan nine beketuan. Sopoq masalah, bu nine ne ndeqn bau tahen entut. Akhir sogol lah entut. Ya, wah buet longgar ruen wah. Nggih. Ndeqn tahen entut. Biase ya buet-buet toaq wah. Lamun nah nine kan, lamun nine lah nah nganak telu empat biase jelapan sogol entut cerite ne no. Tentu kire-kire no. Wah longgaran dengan barang longgar uli wajar maraq meno nggih. Ai molah ape-ape menuni ndaraq nine te makin saya siliq te ndaraq. Kupi wah sogol, ape takutan? Kupi wah sogol ni, ape te parapan, wah selesai wah masalah. Nah, begitulah dia. Araq dengan nine beketuan nunasan sopoq masalah. Laguq kaye nine ni, ndeqn tahen bareng sogol entut silaq. Tatkale sogol entut nine saq beketuan, boye neq lile malu, beaq banang, muen isiq malu, tedengah entut leq julu neseh. Berembe kelile silaq. Akhir neseh saq teketuan, piaq diriq gedok. Ie pun teparan hakim gedok. Ape uni mbaiq ndeq dengah cobaq rapetan-rapetan, beleqan unin. Kemahal suare, beleqan okat beketuan. Tertutupilah rase malu lile nine, isiq seh saq aran hakim gedok nike, gare-gare piaq diriq gedok. Nah, nikelah utamanya saq aran tejagaq ate angen perasaan semeton jari. Nggih. Nah, pelungguh tejagaq perasaan ate angen sebiniqan saq lelah periapan. Lelah teperiapan siq sebiniqan de silaq. Parat ndeq lelah, peleq kanduq, ndeqman lalo antih kanduq tu sedin rorong. Ndeqman utang bilang keos. No, saq aran hebat dengan nine Lombok. To hebat dengan nine Lombok, tebengen kepeng 20.000 siq semamen bau jari 50.000. Berembe entan, liwat jual sayur, liwat jual tahu, belanjen 10, berutang 20. Nah, itulah hebatnya dengan nine loh. Laguq dakaq meno pelungguh saq jari dengan mame, ya Allah. Ndaraq bae entan tao jagaq perasaan, hargai ruen kelelah senine saq macem taoqn berutang. Berembe entan te jagaq perasaan dakaq kanduq nike paeq-paeq sien doang merase belet dan bae silaq. Dendeq ngerumun-ngerumun. Ndaq nu ngomeh. Ni omeh ni sila angkaq nya tawah rasen kanduq ni sebien ndaraq sien kurang tawah pade rasen kance epe nene uni. Han tersinggung dengan wah nganak telumpat tekene kene meno. Oke, nah nike maknanya kita jaga perasaan sebinian saq wah lelah. Nah, ibu-ibu endah pelungguh tejaga perasaan ipin balit uleq langan Malaysia, ape jauq ndeqn jauq kepeng. Ape bun jauq, utang bun jauq langan Malaysia. Uli silaq jaga perasaan selakian. Aneh untung selamet wah semeton aneh. Syukur bau selamet nyawe dateng Lombok wah aneh. Kaye nie ngere jangker nani. Ternyate saq uleq semamen adalah bangken mayit doang. Besyukur side saq bau selamet semeton. Kan tenang idap tejari semame ndeq, apa namanya, uleq langan Malaysia ndeq jauq kepeng. Laguq misal pelungguh saq jari mame uleq langan Malaysia becerite leq senine kepeng utang adalah 5 jute nyinggaq kuwi leq batur. Buteq tomeh siq senine berembe idap ate angen. Lah, mauq sili menonton tuah lelah, menonton tuah berusahe, kan gedaq pelungguh mungkin. Tomeh siq senine, alo, lasing lalo jok Malaysia ndeq mah lo pite rezeki. Laguq enggaq lelong pite-pite buit palu doang uni tekan. Berembe ate angen. Sili teka, jujur tapi dituduh tidak jujur. Bermasalahlah di antara keluarga. Semuanya nike menggambarkan yang namanya saling jaga perasaan. Tiang kembali kepada Tawus, salah seorang tabi'in. Beliau seorang faqih, ahli fikih, ahli hukum, ahli hadis, ahli tafsir. Ia bebase bahwa yang namanya orang ninggal dunia dengan saq araq leq dalem kubur dengan saq mate nike yuftatanu fi qabrihi, temauq ujian saq paling berat leq dalem kubur selame 7 jelo 7 malem. Napi sebab? Karena ton paling lueq nikmat Allah Taala eleq awak manusie, pituq anggote saq zahir, 7 jelo teketuan eraq. Pituq anggote saq batin teketuan 7 malem eraq eleq akhirat. Mbe anggote pelungguh saq pituq? Penenteng, idung, biwih, kentok empat, ime lime, naen enem, kemaluan pituq. Neq teketuan lemaq nike. Penenteng pelungguh teketuan, Allah Taala ican singgaq penenteng, Allah Taala amanahang penenteng selame 70 taun. Mbe kuatan, boye sejadah atau kuatan boye gabah? Mbe ni te pejawab memang. Kentok te kedua, tican teamanahan misi Allah singgaq kentok 70 taun. Mbe kuatam dengah pengajian atau dengah TV atau lagu ciloka. Mbe tante tau jawab. Selapuq awak niki akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah, sehingga ie ton paling mahal, paling lueq nikmat Allah, eleq rage jasad tiang pelungguh sami. Bangket tican tisi Allah Taala 5 hektar, masih mahalan imen saq due. Napi buktin mahalan? Araq mele tukahan imen kedua isiq bangket 2 hektar. Ndaraq mele. Araq mele tukah kedua penenteng isiq bangket sehektar, 2 hektar. Ndaraq kayun silaq. Nike menandakan bahwa nikmat Allah saq araq leq jasad ragen tiang pelungguh sami adalah ie ton paling mahal, ton paling lueq. Ie diminta pertanggungjawaban eraq eleq akhirat nike. Pituq anggote batin tiang pelungguh, ada namanya kolbi, ada namanya ruhi, ada namanya sirri, ada namanya khafi, ada namanya akhfa, ada namanya nafsun natik, ada namanya kullul jasad. Ie anggote saq pituq enu. Ielah ilmu saq tajah teleq mengenal diri. Nah, lain tok pengajian anu pelungguh menggi. Ndeq kenen kenal deq diri. Oh, agak kene kenal deq kene. Oh, ite ni Nasrun aran ke. Leman ndeq ni ie kene neno. Kanak SD doang taun bejawab lamun neq meno. No ni neq bejawab ya, ndeq ni ie kene neno kenal di diri, teq kenal zahir, teq kenal batin. Zahir tembe leman, batin tembe leman. Selap mbe leman, uli me saq leman no ielah lain neq tu. Tulak almarhum Haji Junaidi, mbe leman awaken tanaq, ielah sebab pelungguh sami atung jok dalem kubur. Batinnya rohani Haji Junaidi mbe leman Allah Taala sai lalo atung, ielah tugas malaikat maut antarkan rohnya ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Kita kembali. Sesuai basen Imam Tawus baruq nike bahwa dengan saq mate telang 7 jelo 7 malem ie ton paling berat, tugas tiang pelungguh sami saq jari keluarge bije jari bai baloq, adeq tetulung, adeq tebantu keluarge saq wah mate telang nike, isiq tedoean. La yaruddul qada'a illa du'a. Ndaraq tao batalan putusan Allah kecuali saq aran doe. Misal leq sopoq pedaren, leq sopoq almarhum atau almarhumah, putusan leman Allah. Kadar leman Allah, neq tesikse, neq tesikse leq nerake, neq dalem kubur, neq jari ahli nerake. Saq tao tulung, saq tao batalan adalah doe. Ye, buq tedoean leman baruq ninggal dunie. Allahummaghfir lahu warhamhu. Eh, Neneq Kaji, Kaji Nunas, ampunan dose salaq ni, ya Allah. Ye kan, Allahummaghfir lahu warhamhu. Kaji Nunas, ya Allah. Memang inaq amaq kaji niki, ya Allah. Memang pedare niki, ya Allah. Memang ndeqn pacu. Lamun ndeq berogong leq bawon dunie sakit sedoq, ya Allah. Lamun ndeq hari raye ndeqn tae jok masjid, ya Allah. Laguq Kaji Nunas panjang niki, ya Allah. Irhamhu. Kaji Nunas adeq deperiaken gamaq, ya Allah. Macem unit tedoean isiq Tuan Guru, macem unit tedoean isiq ustad. Hakikatnya nike, ie entan teq tulung bantu dengan saq wah mate telang. Karena qada qadar Allah, putusan Allah saq tao robahan adalah doa. Nikelah hebatnya yang namanya doa. Ye, bun pelungguh sami tetenaq bedoe, pelungguh karing teq beramin, beramin, leman baruq ninggal dunie, dan seterusnya. Nikelah upaya, nikelah usahe tiang pelungguh sami saq jari keluarge, bantu dengan saq wah mate telang adalah isiq tedoean. Meno endah pelungguh sering pirengan manik Nabi, sabda Nabi, "Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salas." Apabila tiang pelungguh mate telang, enggaq saq tao tulung saq telu enu. Mbe saq telu? Sadaqatin jariyah. Lamun tuah wakapan tanaq. Lamun tuah berwakaf, ie kenen besedekah. Wakaf ndeq mampu, silaq mane-mane besedekah jok masjid, jok madrasah, anak yatim. Saq kedue, waladin salihin yad'u lah. Lamun bedoe bije jari bai baluq saq tao tenaq keluarge semeton jari saq lainan, zikiran, doean. Inilah yang kita amalkan. Waladin salihin yad'u lah, bije jari almarhum, undang tiang, undang pelungguh-pelungguh sami, yad'u lahu, teq tunasan tipaq Allah Taala. Adin almarhum nike teampunan kesalahan isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Barulah saq terakhir, saq ketelu, saq tao tolong te apabile tuah mate telang, au ilmin yuntafa'u bihi, lamun tuah tenaq dengan tipaq kebaikan. Lamun base gurun, saq lamun tuah ajah dengan. Saq ajah dengan nike ndeq mesti tuan guru doang. Lain-lain tan te berdakwah, lain-lain tan bebeng pengajian. Tuan guru ya melalui masjid, melalui pengajian-pengajian, majelis taklim, Quran dan hadisnya, lain-lain. Hakikatnya tiang pelungguh sami adalah lain-lain tan te ngajah. Inaq te berembe tan ajah, oh tati, ndaq, awis pupaq dengan anak, guru endah aran no. Lain-lain pokok silaq. Misal araq batur, jari napi misal? Jari tukang ojek, oh batur. Lamun jari ojek, jagaq diri, ndaq naraq unin dengan. Kenaq-kenaq entan ngerem, ndaq semele-mele ngerem. Itu juga namanya dakwah. Ilmun yuntafa'u bih. Ilmu yang bermanfaat juga namanya. Anden te jari copet, berembe tan te berdakwah jari copet. Lain-lain care. Eh, semeton, wah selapuq peken saq araq leq Lombok, wah doang nyopet. Laguq angkat nini sugih. Aneh menoh tebe gaweq saq aran nyopet ni aneh. Uli te aran lalo begelantang maku, lalo boroh wanteh. Itulah dakwah sesama copet. Jadi lain-lain dakwah nike. Anden te jari maling, berembe tan te berdakwah care maling. Semeton. Salaq jage pegawean, aneh menoh tebe gaweq, tetobat, tunas ampun maaf jok Allah Taala. Kan iye rue. Semalem ini sepasang 20 jute mauq semalem. Laguq mbe lain kepeng no nani. Bu angkaq nie saq bangket naraq 30 are kaye no mauq lalo haji kance senine semame. Bu ite ngangaq te doang maraq meni. Aneh menoh tebe gaweq semeton. Tobat besilaq. Teh, sai len te lalo beguru, sai len te lalo pandiq diriq, sai len te lalo kerisaq diriq. Itu juga dakwah sesamanya. Jadi beda-beda nike nggih. Adin pelungguh wikan saq aran ilmu bermanfaat niki. Nah, mungkin sekadar niki sebagai pengajian kita pada malam mangkin niki. Mudahan ada manfaatnya, barokahnya. Kesimpulan pengajian adalah selapuq dengan saq mate telang, ton berat urusan nike adalah pituq jelo, pituq malem nike, sirin sempurne apabile te bau zikiran malem baluq kesiwaq malik, kan semakin hebat jadinya. Anin istilah dengan ngawis, ie jari nobongan. Ie base pelungguh nobongan no. Ka, ie care laeq anak bija jari mangkin ndeq tao aran nobongan, nggih. Ndeq tao aran nobongan. Nah, ie jari nobongan no, anu silaq, nggih. Ruwet saq baluq siwaq nike. Jari bonus lamun istilah mangkin. Nikelah kesimpulan pengajian. Jadi care te tolong adalah isiq tedoean, isiq sedekahan dengan bentuk apapun tergantung keadaan pelungguh sami. Saq paling akhir adalah tiang pelungguh sami siq tican umur sehat sempat isiq Deside Allah, silaq tepikiran diriq te masing-masing. Lamun ndeq diriq tiang pelungguh sami pikiran diriq, sai pikiran te kire-kire. Dari itulah silaq mumpung te masih tican umur, kita bertaubat, bertaubat, tunas ampun maaf, tekerisaq ate angen, tekerisaq ucapan, tekerisaq pegawean. Mbe langan te bekerise, aten langan te bekerise. Ime tegerang awis pupaq batur, ndeq kerisaq ime, ndeq tao tekerisaq ime. Saq tekerisaq adalah ate. Beweh tegerang sumpaq batur, ndeq kerisaq beweh, gigi mule keras leman laeq jangker mangkin. Apa tekerisaq? Ate te tekerisaq. Berembe tane tekerisaq? Tentu panjang lebar penjelasannya. Sekian dan demikian, mari kita berdoa, berzikir, bersyafaat, kita niatkan kepada almarhum Haji Junaidi, mudah-mudahan diampuni dosa salahnya, dijadikan kuburnya raudatun min riyadil jannah, dan dimerdekakan dari siksa kubur dan siksa neraka. على هذه النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأساتذتنا وأقاربنا لمن أحسن إلينا وإلى أرواح جميع أهل القبور، وبالخصوص إلى روح المرحوم حاجي جنيدي. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط.